Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Арфӕтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Бибылты Анатолий хайад райста Дзауы поселочы ногазон бӕрӕгбоны. Ӕххӕст цӕуынц сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Ныр та цалдӕр сывӕллоны бӕрӕгбон бахъӕлдзӕг кодта парламенты сӕрдар. Къостайы фӕцис цымыдисон спектаклӕй. Цхинвалы ӕнтыстджынӕй ацыд спектакль «Къостайы премьерӕ». Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Дзауы поселочы сӕйраг назбӕлас, уырдӕм ӕрбацӕуӕг сабитӕ хъазыдысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ. Сывӕллӕттӕ ма бирӕ фӕцин кодтой сӕ ногазон лӕвӕрттыл, кӕцытӕ сын радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Дзауы поселочы дӕр байгом районы сӕйраг назбӕлас. Ацы хъуыддаг стыр циндзинад ӕрхаста цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та сабитӕн. Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ иумӕ сывӕллӕттӕ цин кодтой, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног 2002 азы ӕрбалӕудмӕ. Здравствуй, елка, Новый год, мы заводим хоровод, зайчик и лисичка, медвежонок, птичка. Молодец! Умничка, Рената! Ренаточка, подожди, дедушка тут что-то для тебя приготовил. За такой стишок и подарок получить надо, правда? Так, дедушка, давай. Вот тебе мандаринчик, с наступающим тебя Новым годом! Дзауӕгтӕ сӕ ног азы бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент сӕм афтид къухӕй не рбацыд, сывӕллӕттӕн бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Я бы очень хотел, чтобы все дети и Джавского района, и всех районов республики, и Южной Осетии в целом, чтобы они все были счастливы. Чтобы вы, дорогие дети, радовали своих родителей своей учебой, своим послушанием, своими знаниями. И я думаю, что тогда ваши родители будут самые-самые счастливые люди. Дедушку Мороза и Снегурочку я попрошу, чтобы после того, как все выступят, чтобы мои подарки тоже Дедушка Мороз вы вручили всем детям, которые здесь находятся. Ног азы цытӕн районы цӕрджытӕн арфӕ ракодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Джабахӕй нанизӕй, джабахӕй кӕстӕрӕй, хистӕри еугур джабахи алоздӕр сӕунаниугӕ Мӕ хъӕлдзӕгӕй мӕ джабахӕй ӕрвитут. Стыр бузныг. Бӕрӕгбон сӕ аивд кафтӕй барӕсугъд кодтой Гуфтайы сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодта районы администрацийы культурӕйы хайад. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕрбалӕугӕ ног азы ӕмӕ Чырысти райгуырды цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолийӕн. Владимир Путин банысан кодта, кӕй фидардӕр кӕнынц нӕ бӕстӕты ахастытӕ. Зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы ӕххӕст кӕй ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды нысанӕн проекттӕ ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис ног аз дӕр куыст кӕй цӕудзӕн дыууӕварсон ахастытӕ фидардӕр кӕныныл. Йӕхирдыгӕй фарс Бибылты Анатолий дӕр ӕрбалӕугӕ ногаз ӕмӕ Чырысти райгуырды цытӕн раарфӕ кодта Владимир Путинӕн. Бибылты Анатолийӕн ма раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков, Уӕрӕсейы президенты арӕнгӕрон ӕмгуыстады фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Алексей Филатов, Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник, Хӕххон Хъарабахы Республикӕйы президент Бако Саакян ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский. Ӕрбалӕугӕ ног азы ӕмӕ Чырыстийы райгуырды боны цытӕн ма кӕрӕдзийӕн раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Арӕзт ӕрцыд нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студентты нывты равдыст. Ацы куыстытӕ ма раздӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты уӕрӕсейаг равдыстыты ӕмӕ конкурсты, ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Аив ӕмӕ мидисджын равдыст афтӕ рахуыдта Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студентты нывты равдыст республикӕйы культурӕйы министр Зассеты Жанна. Равдыст организацигонд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы фойейы. Ам равӕрд ӕрцыдысты ахӕм нывтӕ, кӕцытӕ ныры онг ӕвӕрд уыдысты Мӕскуыйы арт-галереяйы ӕмӕ кӕцытӕ сты республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон равдыстыты ӕмӕ конкурсты хайадисджытӕ ӕмӕ дипломанттӕ. Хочу пожелать вам, чтобы труд, талант и творчество, которые составляют человечество в целом, они были в каждой вашей душе. А души ваши чистые, светлые, и тогда там будут такие ростки, которые дадут, может быть, ну, не фору Эрмитажу, но, может быть, какую-то страничку Эрмитажа мы сможем когда-нибудь сказать, это наш маленький Эрмитаж. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой курдиатджын нывгӕнджытӕ Санахъоты Валери ӕмӕ Бежанты Вадимы рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ не хсӕн ахицӕн сты ӕрӕджы. Фидӕн азы нӕ республикӕйы нысан цӕудзысты Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды 100 азы ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты нысаниуӕгджын бонтӕ, уый фӕстиуӕгӕн культурӕйы министрад расидт нывты конкурс. Дыууӕтӕн дӕр хицӕн кӕнӕм по 100 тысяч премиальный фонд. Я хочу, чтобы дальше нашего училища этот фонд никуда не ушел. Я верю в это, что вы сможете. И у нас с вами будет два величественных больших таких конкурса и две великие, конечно же, выставки. Я в это верю и поэтому всех приглашаю и призываю поучаствовать в этом. Зассеты Жанна ма фехъусын кодта, кӕй балхӕндзысты ныры равдыстыты уӕйы нысанӕн ӕвӕрд чи рцыд, уыцы нывтӕ. Мы не будем персонально кого-то благодарить, потому что в целом выставка, она состоялась. Но здесь тоже мы с Сарматом Хазбиевичем договорились вот о чем. Вот все картины, которые можно авторам продать, закупает Министерство культуры. Для чего? Чтобы они стали основой нашего большого будущего музея картин студентов, преподавателей училища. Министр банысан кодта Хуссар Ирыстоны нывкӕныны скъолайы размӕцыдмӕ ахуыргӕнджытӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый, ӕмӕ сын министрады номӕй балӕвар кодта нывгӕнджыты профессионалон пюпитртӕ. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор Зассеты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, 2011 аз ахуырадон уагдонӕн уыд ӕнтыстджын. Чидӕриддӕр сахуыр сты нӕ ахуыргӕнӕндоны ӕви равдыстой шы рисунокӕй, шы живописӕй, шы композицийӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй гъозӕн рӕсугъд куыстытыл ма лӕууй, фӕлӕ дарддӕр акӕнуй сахуырдзинад, схизуй бӕрзонддӕр къӕпхӕнтӕ ӕмӕ равдисуй ноджы бирӕ рӕсугъд куыстытӕ. Афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, стыр бузныг абон ам сты нӕ ахуыргӕнджытӕ иу дӕр чидӕриддӕр балӕггад кодта, бакуыста студенттимӕ. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор равдыстыты дипломантты ӕмӕ хайадисджыты схорзӕхджын кодта грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Зындгонд ирон пианисткӕ Цуциты Златайӕн концерт уыд Цхинвалы. Уавӕр ын куыд амоны, афтӕ ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы йӕ уарзон горӕтмӕ. Йӕ концерты размӕ уымӕн уыд пресс-конференци. Цоциты Злата у курдиатджын музыкант, зындгонд ирон пианисткӕ. Йӕ цагъд музыкӕ уарзджытӕн у ӕхцондзинадхӕссӕг. Абон та пресс-конференцийы рӕстӕджы йӕ бакаст ӕмӕ аив ныхас стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой журналисттыл. Цоциты Злата радзырдта йӕ архайды фӕдыл ӕмӕ йын абон паддзахадон драмон театры цы концерт уагъд ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй. Уый музыкӕйы архайын райдыдта хӕрзчысылӕй. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сценӕ у йӕ цард, музыкӕ та йӕ уды ӕнцойад. Меня влекла, я не боялась ее, мне хотелось играть, и для меня это было, ну, не знаю, столько позитивных эмоций я получала от этого, столько радости и какого-то подлинного счастья, что да, первый концерт я сыграла, когда мне было 5 лет. В 7 лет я задалась вопросом, могу ли я заниматься чем-то другим. И я даже могу сказать, что дико испугалась этой мысли, потому что для меня было, наверное, это было чем-то просто невыносимым. Вот, как-то, чтобы меня разлучили с музыкой, это для меня, я не могла, да, даже подумать об этом. Цоциты Злата у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, бирӕ музыкалон конкурсты лауреат. Концерттӕ фӕдӕтты дунейы хуыздӕр концертон фӕзуӕтты. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд паддзахадон драмон театры къухдариуӕгады фӕхуындмӕ гӕсгӕ. То, что вот сегодня будет концерт Златы, это какой-то знаковый уже наш день, потому что год заканчивается, и еще я хочу поздравить вас всех с наступающим Новым годом. Инициатива была дирекции нашего театра, она пришла ко мне, Мадина Дмитриевна, и сказала, что а что будет, если мы пригласим Злату Чочу? Я сказал, это будет просто супер. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы пианисткӕйӕн концерт уагъд ӕрцӕудзӕн ӕртыккаг хатт. Паддзахадон драмон театры ног сценӕйыл та йӕ арӕхстдзинад ӕвдисы фыццаг хатт. Огромное спасибо Тамерлану Ефимовичу за то, что пригласили меня сыграть на невероятной сцене. Я, так, честно говоря, была в полном восторге от вашего замечательного театра. Я играю достаточно много и в Европе, и в Америке, и по России. И должна сказать, что этот зал ничем не хуже тех залов, которые я считаю, ну, вот, лучшими, да. Классикон музыкӕ уарзджытӕ абон байхъусдзысты зындгонд композитортӕ Моцарт, Шопен, Рахманиновы ӕмӕ ма классикон музыкӕйы ӕндӕр зындгонд композиторты уацмыстӕм дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы сюрприз дӕр. Концерт куыд цымыдисон уыдзӕн, уый фӕдыл дӕр уын мах ӕнӕмӕнгӕй радзурдзыстӕм. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ абон ӕнтыстджынӕй ацыд зындгонд музыкант Цоциты Златӕйы концерт. Уый уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры. Республикӕйы культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй Златӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын ном. Аивадуарзджытӕм йӕ концерт цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый фӕдыл у Гобозты репортаж. Аив цагъд музыкӕйы ӕхцон зӕлтӕ, классикон уацмыстӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд зындгонд пианисткӕ, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цоциты Златайы концерт. Уый уагъд ӕрцыд Златайы нана дзӕнӕттаг Дзуццаты Зинаидӕйы номыл. Концерты Злата сӕххӕст кодта ахӕм уацмыстӕ, куыд 12 ӕмӕ этюд дӕсӕм опус Шопенӕн, афтӕ ма сӕххӕст кодта Шуберты дыууӕ зарӕджы Серенада ӕмӕ Форель дӕр. Концертмӕ ӕрбацыдысты хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг сценӕмӕ рахизгӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Златайӕн ахӕм аив концерты тыххӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕйы ном дӕр. Даже человек, который абсолютно не разбирается в классической музыке, просто сидит и слушает. Сидит, слушает и получает огроменное удовольствие от исполнения Златы. И огромное тебе спасибо за это. Конечно же, я с большим удовольствием подписал указ. Ӕрӕмбырдуӕвджытыл концерт цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдоны фӕдыл радзырдтой райзӕрдӕйӕ, банысан кодтой, зӕгъгӕ, Златайы диссаджы цагъды фӕрцы байхъуыстой дунейы зындгонд композиторты уацмыстӕм. Я хочу сказать коротко. Я просто побывала в раю. Это просто великолепно. Браво, браво, Бакон. Мы очень рады, что в нашем городе такого рода концерты. Ну, мы особо не избалованы такими мероприятиями. Надеемся, что и в дальнейшем мы будем лицезреть вот подобные мероприятия классического. Цоциты Злата арӕх фӕуадзы концерттӕ дунейы зындгонд сценӕтыл, 14 хатты ссис фортепианойӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Аивадуарзджытӕм арф тӕлмӕнтӕ ныууагъта спектакль Къоста. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд цыбыр рӕстӕгмӕ. Йӕ режиссер-ӕвӕрӕг Роман Габрия куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй спектаклыл куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Йӕ куысты тыххӕй режиссерӕн лӕвӕрд ӕрцыд культурӕйы сгуыхт архайӕджы кадджын ном. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд стыр ирон поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Актертӕ сӕ ролтӕ афтӕ аив сыххӕст кодтой ӕмӕ сын бантыст Къостайы фӕлгонц ирдӕй равдисын. Сценӕйыл Къостайы фӕлгонц ӕвдыст ӕрцыд ӕртӕ хуызы: фыццаг уал ӕвзонг уӕвгӕйӕ ӕмӕ Анна Яковы чызджы куы уарзта уыцы рӕстӕг, стӕй Къостайы адӕмы мӕгуыр зӕхкусджыты хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕртыккаг та асдӕр кары рынчынӕй ӕмӕ йӕ царды фӕстаг бонтӕ, фӕлӕ афтӕмӕй дӕр йӕ принциптыл ӕмӕ йӕ идеятыл йӕ къух нӕ сисгӕйӕ. Къоста у йӕ сисы фӕрцы йӕ адӕмӕн йӕ уд чи снывонд кодта, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ сӕхи схъарм кӕной, фӕлӕ сӕ ввахс нӕ уадзынц. Ӕгас адӕмӕн байстой иунӕг бынат, цыран ирон сылгоймаг ахуырдзинад иста. Сыхгӕдтой йӕ. Цӕмӕй нӕм сомбон ирон хъӕуты ахуыргӕнджытӕ ма уа, ма нӕм уа ахуыргонд хотӕ, устытӕ, мӕдтӕ. Ратардтой сӕ дӕн ахуыры зындисы. Санкт-Петербургаг режиссер Роман Габриан цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст стыр куыст бакӕнын. Режиссер йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый дыууӕ къуыри куыста ӕнӕрынцойӕ. Ацы хъуыддаджы йын стыр ӕххуыс кодтой хуссар-ирыстойнаг актертӕ. Нӕ драмон театры коллективимӕ ӕвзонг режиссер спектакль сӕвӕрдта ныр дыккаг хатт. 2013 азы ма уый семӕ сӕвӕрдта Шекспиры трагеди «Гамлеты» дӕр. Авд азы фӕстӕ та режиссер сфӕнд кодта Къостайы фӕлгондзимӕ спектакль бацӕттӕ кӕнын. Сценӕмӕкӕсджыты ӕхсӕн уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Действительно, год Коста завершается ярко, ярким представлением, яркой премьерой, ярким спектаклем, где за короткое время мы увидели всю, по большому счету, трагичную судьбу Коста Ивановича Хетагурова и в то же самое время увидели жизнь великого поэта, гордость которой сегодня, гордостью которой сегодня является то, что мы его не забываем. Я уверен, если мы говорим, что на том свете что-то есть, я уверен, что наш великий поэт оттуда радуется. И я думаю, что вот этот год, насыщенный событиями, посвященными Косталю Ивановичу, иллюстрирует наше отношение осетин к памяти нашего поэта, великого поэта, народного поэта. Спектаклы фӕуды фӕстӕ бакаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президенты барамынд, кӕцымӕ гӕсгӕ Роман Габриан лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт кусӕджы ном. За большие заслуги в развитии театрального искусства и многолетний плодотворный труд присвоить почетное звание «Заслуженный деятель культуры Республики Южная Осетия» Габриану Роману Дмитриевичу, главному режиссеру театра «Мастерская» города Санкт-Петербурга. Режиссер Роман Габриа дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ спектаклы сӕвӕрыныл чи бакуыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Я режиссер, то есть боец невидимого фронта, вот, и вообще даже не люблю выходить на поклоны, поэтому я хочу, чтобы мы еще раз поаплодировали в лице артистов театра всем цехам, которые за 2 недели создали этот спектакль. 2 недели с утра до ночи. Режиссер всего лишь профессиональный зритель, а делают все они. Поэтому я прошу вас еще раз поаплодировать вот этому. В театре принято говорить, что в театре не работают, а служат. И раз так получилось, служу театру Южной Осетии. Спектаклы сӕрмагонд нысаниуӕг уыд чысыл чызджыты аивӕдты гимназ «Альбион»-ы ахуыргӕнинӕгты фӕзындӕн. Сценаримӕ гӕсгӕ уыдон сты фыццаг ирон сылгоймӕгты гимназы ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцы сыхгӕнын нӕ бауагъта Къоста. Спектаклы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта куыд сценӕмӕкӕсджытыл, афтӕ актертӕн сӕхиуыл дӕр. Это была моя мечта – сыграть Коста, поэтому, как говорится, мысли материальны, и они материализовались. Надеюсь, я смог передать всю ту сущность того человека, которую он нес всю свою жизнь, тот характер, который в нем был, и зритель поверил, что на сцене находится именно Коста Ливанович. И дай Бог дальше вот нам таких премьер и больших залов, полных аншлагов. Спектаклы фӕуды хъуыст стыр къухӕмдзӕгъд. Браво хъӕртӕ хъуыстысты актертӕ ӕмӕ режиссерты номыл. Спектаклы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕппӕт сценӕмӕкӕсджытыл. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийы культурӕйы управленийы ногазон концерт равдыста Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Концерты хайад райстой бынӕттон ӕвзонг кафджытӕ дӕр. Цхинвалы горӕты администрацийы цур культурӕйы хайад ног азы размӕ концертон программӕимӕ бабӕрӕг кодта Цъинагары хъӕу. Цӕрджыты раз сӕ арӕхстдзинад равдыстой аивадон коллективтӕ. Адӕмӕн уарзон чи ссис, уыцы зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь, Багаты Шота, Харебаты Вадим хъӕуы цӕрджытӕн сыхӕс кодтой ногазон зарджытӕ. Ирон кафты аивдзинадӕй та сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта Ленингоры районы адӕмон кафты ансамбль Гусойты Ласкойы къухдариӕгадӕй. Тасойты Игорь ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ног 2009 азы цытӕн ӕмӕ сын загъта хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Хочется пожелать исполнения всех тех желаний, которые вы загадаете под шум кремлевских курантов, чтобы все исполнилось здесь, на красивой земле Тиногара, чтобы праздновались свадьбы, праздники и дни рождения, чтобы вы улыбались, а мы к вам приезжали и отдыхали вместе с вами. С Новым годом! Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ алы хатт дӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлынц уазджытыл. Аивадон коллективтӕ та ахӕм бынӕттӕм ацӕуынц райзӕрдӕйӕ ӕмӕ цӕрджытӕн балӕвар кӕнынц бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Бязырты Стелла, Мамытаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр хайад райста телепроект «Бӕллицты фонтаны». Уый ӕрцахста ӕртӕ науы ӕмӕ уым цы ахуырдзауты бӕллицтӕ уыд, уыдон абон сыххӕст кодта. Ӕртӕ сывӕллоны ногазон бӕллицтӕ сӕххӕст кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ацы аз уый Митын Дада ссис ӕртӕ ахуыргӕнинагӕн. Лохты Ванда у фыццӕгӕм скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг. Йӕ фыстӕджы уый ныффыста, зӕгъгӕ, ног аз у бӕллицтӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕг. Йӕ бӕллиц та у гироскутер райсын ӕмӕ йын абон сыххӕст. Новый год, это твой подарок на Новый год. Рагӕй ма хъуыдис мӕ сыххӕст ис мӕ бузныг Алан Сергеевичӕн. Фарастӕм скъолайы фыццаг къласы ахуыргӕнинаг Кокойты Барсӕг та бӕллыд велосипедмӕ ӕмӕ йӕ абон лӕварӕн райста. Чысыл лӕппуйӕн йӕ цинӕн кӕрон дӕр нал уыд. Йӕ сӕрмагонд митын дада Тадтаты Аланӕн ныфс бавӕрдта, ӕрмӕстдӕр фӕндзтыл кӕй ахуыр кӕндзӕн, уымӕй. Чыныдзокос кодта Дед Мороза. Велу, уымӕн зохтыл бӕлын болкӕрдта. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Хорз велу, дзурыс велускӕ? Э? Олӕ, дада, мӕнӕ велосипед. Дед Мороз болкӕрдта. Мӕ дзӕбӕх ахуыр кӕн, хорз? Бузныджы ныхӕстӕ загъта Барсӕгы мад дӕр, уымӕн ӕмӕ сын велосипед ӕцӕгӕйдӕр у стыр лӕвар, кӕцымӕ йӕ фырт бӕллыд тынг рагӕй. Бузныг Алан Сергеевичӕн еще раз. Стыр бузныг уӕн, мӕ лӕппуйы желаниемӕ сыххӕст кодта ма. Стыр бузныг, йӕ сӕраппонд бирӕ уӕд. Ног смартфон лӕварӕн райста дӕсӕм скъолайы фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинаг Владимир Кравченко дӕр. Четкъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг самбисттӕ ӕртӕ майданы рамбылдтой ӕвзӕнгты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы гом чемпионаты. Ерысты Хуссар Ирыстоны спортивон кад хъахъхъӕдтой Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Хистӕр кары спортсменты хсӕн иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Тедеты Эдуард. Кӕстӕр кары самбисты хсӕн та бронзӕ майдантӕ рамбылдтой Гасситы Аслан ӕмӕ Карсанты Олег. Спортсменты бацӕттӕ кодта тренер Хъоцыты Тамерлан. Тедеты Эдуард финалы ӕмбылдта, Гасситы Аслан та уӕлахиз кодта ӕрдӕгфиналы. Дыууӕ спортсмен дӕр хъуамӕ уӕлдӕр дӕр бынӕттӕ бацахстаиккой, фӕлӕ сын сын не сфаг фӕлтӕрддзинад. Фӕнды мӕ рахицӕн кӕнын Карсанты Олегы, кӕцы уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй кӕстӕрдӕр, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи равдыста аккагӕй ӕмӕ йын бантыст майдан рамбулын, банысан кодта Хъоцыты Тамерлан. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.